paransyo, diri na sa imo paransyo, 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 ano ang pulos mo? Paransyo, paransyo, diri na sa imo paransyo, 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 ano ang pulos mo? Diri ka maaram maghugasan plato, hubiyak ka magbitay san aton moskitero. Bisan kun lamukon gin aagwanta mo, adiak sa sulod di kagod natin po. Paransyo, paransyo, diri na sa imo paransyo, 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 ano ang pulos mo? Alagad daw kun gin kurso na dahan, sahid ang lawas kunin mo kukuparan. Hindi ko nakunaan, hinahakutan, nakurugtul ka lang, imo ang pasadan. Paransyo, paransyo, diri na sa imo paransyo, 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 ano ang pulos mo? Alagad kung tupaan inaatubang, padisan hinsisig nga iyo sumsuman. Kahultok ni mo makaturog naman, bisan kung kabliton di maning antingan. Paransyo, paransyo, diri na sa imo paransyo, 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 ano ang pulos mo? Adi paan usan imo nga batasan, nabuhat timprano, manukan kakaptan. Imbis nga panahon nga aton ikuan, nalusad ka dayon, kawangan nga tanan. Paransyo, paransyo, diri na sa imo paransyo, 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 ano ang pulos mo? Maupay paparansyo, lumayas ka na, diri ka maaram san bado ko maglaba. Diri ka man kunta kay under disaya, kay saragbot taman antis kaslon kita. Paransyo, paransyo, diri na sa imo paransyo, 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 diak na sa imo. This is Zaldi Mini Studio. Inin machong maupay gon kalingawan, kun ang kauya imula mga kasangkayan. Bisan kukti nga bayaray, nagkin kasarakutan, diri kud masakit ang kaperdihan. Pero kung dagko manggod ngani ang gibayaray, kung perdido diri mahahambang sintuhay. Kay pagkamalas sa kasana, mararagdagan, salit mauli aringi sa panimalay. 147-369-258 nga mga tudasan, paahos la kay bunot good ang maupay. Punting paningit mas angayan, salat salat ising maupay. Kung swertihon derecho hay alay, inin uyag nga magchong suro swertihay. Arr, kung daugan ang pamati kahayahay, kung malas ka pasensyahay,
Miling na lang sang karahay, bawi na lang sunod nga mga adlaw. May liwat sini nagkakasinahay, kay sabay aray may kalipa usahay. Waray sukli o perdido na anay, di na sampan ko pamungaw-mungaw. 147-369-258 ng mga tudasan, paahos lang kay bunot ko ang maupay. Punting paningit masangayan, salat isin maupay. Kung swertihon diretsyo hay alay. This is Zombie Mini Studio. Pobreng milyonaryo, nanananggo de aeroplano, nangangawi di submarino. Ahay, ang balay ko, guti ay la, pero palasyo. Ako'y pobreng milyonaryo, nanananggot de aeroplano, nangangawi di submarino. Ahay, ang balay ko, guti ay la, pero palasyo. Aroy, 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 ari na si Dudoy sa mga kahitlaw. Aroy, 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 di ka ba maluoy ning pobreng milyonaryo? Kita nga mga waray nun, mahilig sinresyo, pangakong katitiro, lain-lain nga grupo. Irig nung katatawa, balik-balik nga istorya, pagkatapos papadisan sarayang nga tsa-tsa. Matighani mo nga lawas siglabyog mo, matusig nga mga butong iglubay mo. Tayo mahon nga tiil, pipitad mo, at kasabanti tapos birik asya ito. Amoy ni ang tsa-tsa nga waray nun, kaging kakaruyag nato. Yan na nga tanang kita sarayaw na. Amoy ni ang tsa-tsa nga waray nun, naging kakaruyag nato. Yan na nga tanan kita sarayaw